Alright, shalom. This is the brother Takwara from GMS Suriname, and I'm coming back with another lesson through the spirit and power of Yahawah Bahasham Yahawashi. But before I want to start, I want to say, Kal Halal Yamla, Abonawa, Yahawah Bahasham Yahawashi, Bahasham Rakakwa Shal Amat, which means all praises to our Father Yahawah, in the name of His only begotten Son Yahawashi, in the name of the Holy Spirit of Truth. And there is always double honors to our elders and apostles of Great Millstone that do rule well and that taught me this truth, men that are worthy of their double honors. Peace and salutations to the hopeful elect, the house of David, the Bayat Shal Dawuda, you brethren that are laboring and pushing this word in truth and sincerely throughout the four corners of the earth. Yahawah Bahasham Yahawashi barakatam to all you sincere Akyam. Kan, and I basically want to do a lesson, you know, in Adawan Ratasa, Lord's will, you know, this lesson can be edifying to a hopeful elect. And the lesson of today is going to be, the word of the Most High has power, man. You know, the words of the Most High has power. You know, and that's why a lot of people are getting caught by the words of the Heavenly Father, Yahawah Bahasham Yahawashi, you know, which is true name, you know, which is the true name of the Heavenly Father in the name of His Son. You know, the true name of the Heavenly Father is Yahawah in the ancient Hebrew, the Paleo Hebrew, and the true name of His Son is Yahawashi, you know, in the Paleo Hebrew, the ancient Hebrew. You know, and, hey man, yeah, that's going to be the lesson, man. You know, that the words of Yahawah Bahasham Yahawashi has power. You know, and that is why a lot of people are getting caught by the words of Yahawah Bahasham Yahawashi, especially these wicked Israelites, man. You know, a lot of them are getting offended at the words of Yahawah Bahasham Yahawashi. A lot of them are getting caught by the words of Yahawah Bahasham Yahawashi. You know why? Because the words of Yahawah Bahasham Yahawashi has power, man. You know, they also have life. You know, and pretty much that is what I want to show my people according to the Bible, that the words of Yahawah Bahasham Yahawashi have power, and people are getting caught by the words of the Most High. You know, so without any further ado, you know, I'm gonna change the language, I'm gonna go right into it. Kan, so brada nanga sisa, mi na a brada Takwara fu GMS Suriname. Èn mi kon baka nanga a wani nanga a krakti nanga a spirit fu a moro heiwan. A wan san wi e kari Gado en tru nen na Yahawah in het Hebreeuws. Ini a nen fu en zoon, a wan san wi e kari Yesus en tru nen na Yahawashi in het Hebreeuws. Salakia. Kan. Èn mi kon baka fu kon du wan video. Yu sabi toch, fu kon bow a geloof op fu den wan san e bribi. Want wi e du den video soso gi den wan san e bribi. A tru disi a no gi ala sma, na soso gi den wan san e bribi. De hopelijk gekozen. It's only for the elect. You know, and that is why we are pushing this word only for the elect's sake. You know, so that we can get the hell out of here, man. You know, so, leki fa mi taki daarnet, tak' a tru disi a no gi ala sma, na gi den gekozen wan fu a moro heiwan, want na den wan o begrijp den wortu fu a moro heiwan, san en tru nen na Yahawah in het Hebreeuws. Ini a nen fu en zoon, a wan san wi e kari Yesus, en tru nen in het Hebreeuws na Yahawashi. Yu follow? Èn a les fu tide o de fan tak' a wortu fu a moro heiwan abi power, abi krakti, abi makti. Yu sabi toch? A e gi yu libi, a e gi yu eeuwig libi, a no gewoon libi, a e gi yu eeuwig libi. Yu sabi toch? Èn omeni sma e koti door a wortu fu a moro heiwan spiritueel. Want a wortu fu a moro heiwan e koti yu spiritueel. Spiritually, the words of the Most High cut you, man. Yu sabi toch? Especially when you're wicked. Yu follow? Èn omeni sma no lobi den sani dati. Vooral de wicked Hebreeuwse Israëlieten. Èn un sabi kba suma na den Hebreeuwse Israëlieten volgens a Bijbel. Na den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Yu sabi toch, a wortu fu a moro heiwan e koti wan lo fu den wicked wan fu a volk fu Israel. Want a wortu fu a moro heiwan abi power. Yu sabi toch, a srapu moro wan tweezijdig zwaard. Èn wan voorbeeld fu wan tweezijdig zwaard na leki wan schermes, want na ala tu sei a srapu. Yu sabi toch, a wortu fu a moro heiwan e koti yu, vooral efu yu wicked, vooral als je slecht bent. Yu sabi toch, a wortu fu a moro heiwan e koti yu. Yu si, èn omeni sma e firi wan fasi na a wortu fu a moro heiwan. Ma na den gekozen wan, na den wan o firi wan fasi. Na den wan o firi wan fasi na a wortu fu Yahawah Bahasham Yahawashi. Yu si, dus dati meki mi taki a tru disi, a wortu fu a moro heiwan na soso gi den gekozen wan fu en. Want na den wan o ferstan den wortu fu a moro heiwan. Èn na den wan o bribi ini a true power, a moro heiwan, ini a nen fu en zoon, Yahawah Bahasham Yahawashi. Now let me get the first precept in the book of Hebrews, just to prove my point that the words of the Most High are quick and powerful. Yu sabi toch? Soso fu kan bewijs a punt fu mi, van taki a wortu fu a moro hei wan abi krakti. Yu sabi toch, a e koti yu spirit, yu ziel, vooral efu yu wicked. Leki fa mi ben taki en daarnet, vooral als je slecht bent. Yu sabi toch, dus disi na buku fu Hebreeën, hoofdstuk 4. Buku fu Hebreeën, hoofdstuk 4, vers 12. Kan. The book of Hebrews chapter 4, verse 12. The book of Hebreeën, hoofdstuk 4, vers 12. And it says, "For the word of the Most High Yahweh is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart." Yu e follow, dus a skrifi dya ini a buku fu Hebreeën, hoofdstuk 4, vers 12, van taki a wortu fu a moro hei wan a snel èn a tyari krakti. Want a wortu fu a moro hei wan no e plei. Yu sabi toch? A wortu fu a moro hei wan no e plei. A wortu fu a moro hei wan abi krakti. Èn a snel, èn a srapu moro wan tweezijdig zwaard, leki fa a skrifi. Yu si? A wortu fu a moro hei wan snel èn a tyari krakti. Èn a srapu moro wan tweezijdig zwaard. Want a e koti yu spirit. Yu sabi toch? Vooral efu yu na wan wicked Hebreeuwse Israëliet, wan slechte Hebreeuwse Israëliet. Te yu o bigin yere den wortu fu a moro hei wan, openlijk yu o firi en ini spirit taki, ei, sabi toch, a e koti mi yongu. Yu sabi toch, na precies so wan lo wicked Hebreeuwse Israëlieten e firi. Te wi e taigi den a tru. Yu sabi toch, te wi e kon volgens a Bijbel. Yu si? Vooral efu yu na wan wicked Hebreeuwse Israëliet, yu o firi en ini yu spirit taki a wortu fu a moro hei wan e koti yu. Yu sabi toch, want na leki fa a skrifi dya taki a wortu fu a moro hei wan a power, a krakti èn a snel, èn a srapu. Yu sabi toch, èn a srapu moro wan tweezijdig zwaard. Dus a wortu fu a moro hei wan e koti yu zodanig, vooral efu yu wicked, a e koti yu zodanig ini yu spirit, ini yu ziel. Èn yu e firi en openlijk van taki, ei. Yu sabi toch? A wortu fu a moro hei wan a de tegen a fasi fa mi e libi. Yu si, want na, vooral efu yu wicked, a Bijbel de straight up tegen a fasi fa yu libi, fa yu e libi. Yu sabi toch, want a Bijbel no e teach taki yu mus libi wicked, yu mus libi righteous. Dati a Bijbel e teach. A Bijbel no e teach van taki yu mus libi wicked. Nee, a Bijbel e teach taki yu mus libi righteous. Èn efu yu wicked, yu sabi toch, yu o firi en ini spirit, te wi e tyari den wortu fu a moro hei wan kon na fesi. Èn omeni sma e firi en, omeni sma no lobi so. Vooral te un de tapu den street, Salakia, vooral te un de tapu a strati. Yu sabi toch, no highways en byways. Yu follow, te wi e tyari den wortu fu a moro hei wan kon na fesi. Omeni sma e raak geëmotioneel, yu sabi toch, emotioneel, omeni sma e raak emotioneel, man zowel vrouw, want yu sabi toch, a wortu disi e koti yu. Yu sabi toch? Dus na man zowel vrouw e raak emotioneel, trawan e firi wan fasi, trawan e feni taki nee, ik ben niet mee eens. Yu sabi toch, sanede, omdat a wortu fu a moro hei wan e koti den ini den spirit. Yu sabi toch, trawan e firi wan fasi om a wortu fu a moro hei wan. Ma na den gekozen wan, na den gekozen wan fu a moro hei wan, na den wan no o firi wan fasi, omdat a tru disi na gi den. Na den wan o bribi. Yu sabi toch? Dus a skrifi dya ini a buku fu Hebreeën hoofdstuk 4 vers 12. For the word of the Most High Yahweh is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to dividing asunder of soul and spirit. Dus a srapu zodanig taki a e koti yu spirit, yu ziel, dwars. Yu sabi toch? Slice, dice yu spirit gewoon. Vooral efu yu wicked. Yu follow, dus a skrifi go moro fara. Piercing even to dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Yu follow, and heart in the Hebrew word, it's a la'ab, which means your mind. It's not literally your heart, man, you know. Yu sabi toch, so it's talking about your mind. Yu follow, want omeni sma e raak emotioneel, a e koti den verstan. Yu sabi toch, ala wicked sani san de ini yu mind. Ala wicked sani san yu e denki, a e koti yu. Yusrefi o bigin si van taki, ei, no, yongu. Yu sabi toch, a Bijbel disi a de tegen a fasi fa mi e denki. Yu sabi toch, a Bijbel e condemn ala wicked sani san mi e denki. A e oordeel ala wicked sani san mi e denki. Yu follow, want a Bijbel a de tegen wickedness. Yu sabi toch, a Bijbel de tegen wickedness. Yu sabi toch? Dus wan voorbeeld, mi o gi unu wan simpele voorbeeld. Wan simpele voorbeeld mi o gi. Wan voorbeeld, wan homo. Efu wan homo kon na unu, yu sabi toch, a man na wan faggot. A man lobi man. Yu sabi toch? Wan homo na wan man san lobi wan tra man leki ensrefi. San e go na bedi nanga wan tra man leki ensrefi. Dati na wan homo. Yu sabi toch? Èn efu wan homo kon na unu èn a man kon yere den wortu fu a moro hei wan, want volgens a Bijbel a skrifi van taki un mus kiri homo. Yu sabi toch, efu yu e leisi a buku fu Leviticus hoofdstuk 20, vers 13. A skrifi dape fa taki tu man no mag de, tu man no mag sribi tapu wan bedi. Ala den tu man dati mus dede, want na wan gruwel ini a ai fu a Moro Heiwan. Dus a Moro Heiwan no lobi homo. Èn efu un taigi wan homo so wan sani, a man o raak emotioneel, a man o get offended, a man o firi wan fasi. Èn na so yu e si tak' a wortu e koti yu. A wortu o bigin koti a homo dati, omdat a man e firi en fan taki san. Dus al die tijd na dati skrifi ini a Bijbel. So wan sani skrifi ini a Bijbel tak' yu mus kiri homo. Èn mi na wan homo, dus dati wani taki yu mus kiri mi tu. Dus na so a man o firi, omdat a wortu fu a Moro Heiwan o koti en, a o koti en spirit, spiritueel. Yu sabi toch, a no letterlijk tak' a wortu o koti a man, nee, spiritueel a man o firi en ini en ferstan tak' yu sabi toch, tak' a Bijbel, a man o firi en tak' a Bijbel, a wortu fu a Moro Heiwan, den wortu fu a Moro Heiwan de tegen mi. A de tegen a fasi fa mi e libi, want yu e libi wicked. Want efu yu na wan homo, yu e libi wicked, na straight up. Dus yu o firi en, yu o firi en ini spirit. Tak' a wortu fu a Moro Heiwan o koti yu. Yu follow? Dus a wortu fu a Moro Heiwan abi power. Yu si? Abi power. Èn a e koti yu spirit, vooral efu yu wicked. Vooral als je een slechte Hebreeuwse Israëliet bent. Dus mi o teki a buku fu Jeremia now. Want unu leki den profeiten fu a Moro Heiwan, Yahweh Bahashem Yahushai, unu na den wortu fu a Moro Heiwan un e verkondig. Unu no e verkondig unu eigi wortu. Of san un e denki, of san un e wani. Nee. Altijd un e taki volgens a Bijbel. Èn omeni sma no lobi a sani dati. Omeni sma no wani dati. Omeni sma wani tak' un mus taki un eigen mening, your own opinion. Nah, we ain't about that, man. You know? Yu sabi toch? Te un e taki na altijd volgens a Bijbel, volgens a Moro Heiwan wortu. Thus said the Lord, thus said the Holy Bible. We always come according to the Bible, man. Yu sabi toch? Now let me get the book of Jeremiah. Chapter 5. The book of Jeremiah, chapter 5, verse 14. Disi na buku fu Jeremia, hoofdstuk 5. Jeremia, hoofdstuk 5, Jeremia, hoofdstuk 5, vers 14. Kan. Wacht hoor. Jeremia, hoofdstuk 5. Kan. This is the book of Jeremiah, chapter 5, verse 14. Disi na buku fu Jeremia, hoofdstuk 5, vers 14. And it says, "Wherefore thus saith the Lord Yahweh, power of hosts, because ye speak this word, behold, I will make my words in thy mouth fire, and this people," is talking about the nation of Israel, "and this people wood, and it shall devour them." Yu e follow? Dus a Moro Heiwan taki na omdat un e taki en wortu, meki a Moro Heiwan o meki en wortu faya ini den profeiten den mofo. Yu sabi toch, want te un e taki, te un de tapu a strati, te un e taki na den wortu fu a Moro Heiwan un e verkondig. A no unu eigi wortu of san un wani of san un e denki. Nee. Un e verkondig a wortu fu a Moro Heiwan. Èn a Moro Heiwan taki dya ini a buku fu Jeremia, hoofdstuk 5, vers 14. Fan taki, omdat un e taki en wortu, yu sabi toch, un e verkondig en wortu. Because you speak this word. Yu sabi toch, a Moro Heiwan taki omdat un e taki en wortu, a Moro Heiwan taki dan a o meki en wortu ini unu mofo leki faya. Yu sabi toch, spiritueel a Moro Heiwan o meki den wortu fu en leki faya ini un mofo. Tak' te un e taki, un kan bron den pipel. Èn a Moro Heiwan taki go moro fara fan taki a o meki den wortu fu en leki faya ini unu mofo. Èn den pipel, a volk fu Israel, de Hebreeuwse Israëlieten, de zogenaamde nengre, buskondre nanga den ingi. A Moro Heiwan taki a o meki den leki udu. Spiritueel, a Moro Heiwan taki a o meki den wortu fu en, a o meki den wortu fu en ini unu mofo. Yu sabi toch, den wortu fu a Moro Heiwan a o meki den ini unu mofo leki faya. Èn den Hebreeuwse Israëlieten leki udu. Yu sabi toch, tak' un kan bron den nanga a wortu fu a Moro Heiwan spiritueel. Want omeni fu den e bron. Yu sabi toch, den e bron. Den e firi ini den spirit fan taki, ei, we leven slecht. Yu sabi toch, èn den Hebreeuwse Israëlieten, den profeiten. Yu sabi toch, den verkondig a wortu fu a Moro Heiwan èn den taki tegen slechtheid. Ze zijn tegen slechtheid. Want a Bijbel de tegen slechtheid. Èn a Moro Heiwan Yahweh, ini a nen fu en zoon Yahawashi, de tegen slechtheid. Yu sabi toch, èn omeni fu den wicked Hebreeuwse Israëlieten, de slechte Hebreeuwse Israëlieten, den no lobi a sani dati. Den no lobi a sani dati te yu e sori den tapu den fowtu. Èn dati meki den firi en, a e koti den ini den spirit. Yu sabi toch, so yu e si tak' a wortu fu a Moro Heiwan abi power. Yu sabi toch, it's powerful. Yu e follow? So it says, "Wherefore thus said the Lord Yahweh, power of hosts, because ye speak this word," and we are speaking the words of Yahweh Bahashem Yahawashi, the words of the Heavenly Father. "Because ye speak this word, behold, I will make my words in thy mouth fire, Yu si, a moro ini wan taki a o meki den wortu fu en ini unu mofo leki faya. And this people, a volk fu Israel, wood, and it shall devour them. Dus a moro ini wan taki a o meki den wortu fu en ini unu mofo leki faya, èn a volk fu Israel, den wicked wan, leki udu. Soso fu un kan bron den nanga wortu fu a moro ini wan spiritueel. Want a wortu fu a moro ini wan e bron wan lo sma. Den e firi en, den e firi en ini den spirit. Den Hebreeuwse Israëlieten, den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi, den e firi en ini den spirit taki den wicked. Yu sabi toch, èn a wortu fu a moro ini wan e koti den, e bron den. Yu si? Now let me get the book of Jeremiah chapter 23 verse 9. Kan. Or, I believe. Hey, Salakia, man. Hey, man, this camera is fucked up, man. Kan. Hey, man. Salakia for that, man. Kan. So, ai, sorry gi daarnet yere, a camera fadon. Taigi yere. Ai. Ma wi e go doro. Yu sabi toch? Disi na boek fu Jeremia hoofdstuk 23 vers 19. The book of Jeremiah chapter 23 verse 19. And it says, behold, behold, a whirlwind of the Lord. Salakia, Salakia. Salakia, 29. 29, kan, kan, kan. Salakia, kan, sorry yere. A boek fu Jeremia hoofdstuk 23 vers 29, kan. Jeremiah chapter 23 verse 29, and it says, is not my word like as a fire? And this is a precept. Yu si? A moro ini wan taki dya, mi wortu a no de leki faya? Yu e follow? A moro ini wan e aksi dya, mi wortu a no de leki faya? Dus so yu e si taki a wortu fu a moro ini wan e bron wan lo pipel. Wan lo wicked Hebreeuwse Israëliet, a wortu fu a moro ini wan e bron. E bron den spiritueel, omdat den firi en fan taki, ei, no yongu. Yu sabi toch? Den firi en ini den spirit fan taki den libi wicked. Èn a Bijbel de tegen wickedness. A wortu fu a moro ini wan de tegen wickedness. Èn den firi en. Den Hebreeuwse Israëlieten san e libi wicked, den firi en taki a wortu fu a moro ini wan e koti den. Omdat a wortu fu a moro ini wan de tegen wickedness. You see, so it says, Jeremiah 23 and 9, and 23 and 29. Is not my word like as a fire, said the Lord Yahweh, and like a hammer that breaketh the rock in pieces? You see? Dus a moro ini wan taki dya, a moro ini wan aksi dya fan taki, den wortu fu mi, den no de leki faya? Yu sabi toch, a no de leki wan amra san e broko wan ston en omen pisi? Yu si, èn den ston dati na den pipel e broko, a wortu fu a moro ini wan na leki wan amra san e broko den pipel ini pisipisi. Spiritueel, want a wortu fu a moro ini wan powerful. A e koti yu, vooral efu yu e libi wicked. Vooral efu yu no e libi tapu a right way, tapu a right path fu Yahweh, Bahashem Yahushai, tapu a pasi fu a moro ini wan. Èn efu yu no e libi volgens a wortu fu a moro ini wan, a wortu fu a moro ini wan o koti yu. Yu o firi en ini spirit taki, ei, a e koti spirit. You see, so it says, is not my word like as a fire, said the Lord Yahweh. Salakia. Salakia. And like a hammer that breaketh the rock in pieces. You see? Dus a moro ini wan wortu abi power. Èn a de leki faya, leki fa a moro ini wan taki dya. A moro ini wan e aksi taki mi wortu a no de leki faya? Dus a wortu fu a moro ini wan e bron wan lo pipel, wan lo wicked Hebreeuwse Israëlieten. A wortu fu a moro ini wan e bron. You see? Now let me get an example in the book of Acts. You know, where the apostles were speaking. You know, and a lot of people got caught, man. You know, because the apostles, they spoke in boldness, man. In great boldness. You know, and that is how we are today. You know, through the spirit and power of Yahweh Bahashem Yahushai, we as the prophets of the Most High. You know, we speak in boldness, man. You know, in great boldness. Now, this is the book of Acts. Disi na buku fu Handelingen hoofdstuk 4. Yu sabi toch, omdat den mi o hali wan voorbeeld dya aan fu den apostels ini a ten fu Handelingen. Di den man ben taki, di den man ben verkondig a wortu fu a moro ini wan, di den man ben predik Yahushai. Yu sabi toch, wan lo pipel, vooral den wicked Pharisees nanga den scribes nanga den Sadducees. Yu sabi toch, den Bijbelgeleerden nanga den man dati, den man dati no ben lobi den apostels. Want den man no ben lobi Yahushai. Den man no ben lobi a wan san ben kari Yesus en trune na Yahushai. Di a man ben de tapu grontapu 2000 jaar geleden. Yu sabi toch? Den man no ben lobi a man èn dati meki den kiri a man. Yu e follow? Èn baka dati den man no ben lobi den apostels tu, omdat den apostels ben volg Yahushai. Den man ben volg a wan san ben kari Yesus en trune na Yahushai. Èn den man ben preach, du wan lo wonderen ini a nen fu Yahweh Bahashem Yahushai. Ini a nen fu Yahushai den apostelen ben du wonderen. A no ini a nen fu Yesus, want Yesus is een Griekse naam. Yu sabi toch? Èn Yahawashi, a man ben de wan Hebreeuwse Israëliet fu a stam Juda. Yu si? Èn a man ben taki Hebreeuws, 2000 jaar geleden, a man ben taki Hebreeuws. Dus a man noiti no kan abi wan Griekse nen. Want a man no ben taki Grieks, a man ben taki Hebreeuws. Yu sabi toch? Dus a man mus abi wan Hebreeuwse naam. Dus zijn Hebreeuwse naam is Yahawashi. Yu follow? Dus dya mi o hari wan voorbeeld aan fu sori unu, fu bewijs unu volgens a Bijbel tak' den man, den Hebreeuwse Israëlieten, den wikitwan, den man ben koti, a wortu fu a Moro Wan ben koti den, di den apostels ben taki. Yu sabi toch, èn na in boldness den apostels ben taki. Den man ben verkondig a wortu fu a Moro Wan in boldness. Yu sabi toch, den man no ben frede niks. Efu a ben de tak' den man ben dede, dan desnoods den man ben dede. Omdat den man no ben frede niks. Omdat den man ben abi geloof tak' a Moro Wan de nanga den. Ini a nen fu en zoon Yahawashi. A Moro Wan Yahawah Bahashem Yahawashi. Yu sabi toch? Èn a voorbeeld dati mi wani hali aan fu bewijs unu. Yu sabi toch? Tak' want te yu leisi a buku fu Handelingen, vooral hoofdstuk 4, e go in fan tak' Petrus nanga Johannes, den man ben verkondig a wortu fu a Moro Wan. Den man ben du wanlo wonderen, den man ben genees wan man fu 40 jaar, owru moro 40 jaar. Èn dan wanlo pipel ben verwonder fan tak' ei, yu sabi toch? Den man sa e du wonderen, yongu. Èn den omeni fu den wikit Hebreeuwse Israëlieten, den Sadducees, den scribes, den Pharisees, den Fariseërs, nanga den Bijbelgeleerden, den wikitwan, den man no ben lobi den man. Den man no ben wani tak' den man ben meki den man preach ini a nen fu Yahawashi. Du wonderen ini a nen fu Yahawashi. Den man no ben wani. Den man no ben wani tak' Petrus nanga Johannes ben mus du den sani dati. Yu sabi toch? Ben mus genees sma ini a nen fu Yahawashi. Den man no ben wani. Yu follow? Ma toch Petrus nanga Johannes tan verkondig a wortu fu wan Moro Wan, tan predik Yahawashi. Yu sabi toch, toch den man tan du en, toch den man tan genees pipel, den man tan genees sma. Yu sabi toch, den man tan genees sma ini a nen fu Yahawashi. Yu follow? Ala fa den Bijbelgeleerden nanga den Pharisees nanga den scribes, ala fa den man ben taigi den man tak' un no mus profeteer ini a nen dati. Yu sabi toch, un no mus preach, un no mus predik ini a nen dati. Un no mus genees sma ini a nen dati. Toch den man ben du en. Yu sabi toch? Èn na precies so unu de tide dei, unu leki den profeet fu a Moro Wan, na precies so unu de tide dei. Yu sabi toch? Winsi fa den skowtu e kon fan tak' ya pap, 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 nee, dat mogen jullie niet doen, jullie mogen niet meer op de straat. Ma toch wi e go nanga wani, nanga krakti, nanga spirit fu a Moro Wan Yahawah Bahashem Yahawashi, san wani taki a Moro Wan ini a nen fu en zoon. Yu si? Dus disi na buku fu Handelingen hoofdstuk 4, vers 31. The book of Acts chapter 4 verse 31. And it says, and when they had prayed, they, dus disi e go in fan tak' te yu e leisi, if you're reading this chapter, Acts chapter 4, yu sabi toch, e go fan tak' leki fa mi ben taki en daarnet tak' Petrus nanga Johannes, den man ben verkondig Yahawashi, den man ben predik Yahawashi, den man ben genees wan man, èn omeni sma, den no ben lobi a tori. Yu sabi toch, den no ben lobi fa Petrus nanga Johannes ben predik Yahawashi. Den man no ben lobi fa den man ben genees pipel ini a nen fu Yahawashi. Yu si? Dus den man ben tyari den man kon na den heiman, Pontius Pilatus, Pilatus nanga Herod, Herodes nanga den wan dati. Yu sabi, fu taki nanga den man fan tak' den man, fu warskow den man tak' den man no mag du a sani dati moro. Yu sabi toch, e predik ini a nen fu Yahawashi, e genees sma ini a nen fu Yahawashi. Yu follow? Dan baka dati den man lusu den man, want den man taki fan tak' toch wi o tan du en, toch wi o tan predik ini a nen fu Yahawashi. Winsi fa den man ben bedreig den man fan tak' ya, un no mag predik ini a nen fu Yahawashi, noso wi o kiri un nanga den wan, toch den man ben tan predik ini a nen fu Yahawashi. Petrus nanga Paulus nanga ala den rest fu den apostels. Toch den man ben predik ini a nen fu Yahawashi. Èn te yu e leisi a story, di den man ben lusu, yu sabi toch, di den ben lusu den man Petrus nanga, want den man ben arresteer Petrus nanga Johannes. Di den man lusu Petrus nanga Johannes, dan den man go na den wan san ben bribi ini a Moro Hei Wan. Yu sabi toch, den ben go na congregation. Yu sabi toch, den ben go na den wan san ben bribi ook tu. Yu sabi toch, taigi den ala sani san ben miti den man taki ya, mi e taigi yu yere. Den man no wani taki un predik ini a nen fu Yahawashi yere, ma toch wi e tan du en. Yu sabi toch, dan den man ben begi, they were praying. Yu sabi toch. So it says, Acts chapter 4 verse 31. And when they had prayed, dus di den apostels ben begi. Yu sabi toch. Di den apostels ben begi, samen nanga a menigte, den man ben begi, Petrus nanga Johannes, den man ben begi gezamenlijk. And when they had prayed, the place was shaken where they were, Salakia, where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Spirit, Ruach HaKodesh in Hebrew. And they spake the word of the Most High, Yahweh, with boldness. Yu si? Dus di den apostels, di den man kba prei, di den man kba begi, begi a moro hei-wan, meki a moro hei-wan tan de nanga den. Meki den no lasi geloof, winsi fa den man e bedreig den man. Meki den man tan abi geloof, meki den man no lasi bribi. Meki den man tan predik ini a nen fu Yahawashi. Di den man kba begi a moro hei-wan dati, direct a Heilige Geest ben de tapu ala den man. Yu sabi toch? Dape bigin seki helemaal, heri dape a presi bigin seki. A Heilige Geest ben de tapu den man. Èn den man ben taki in boldness. Yu sabi toch? Den man ben taki boldness èn den man no ben frede niks. Èn na precies so unu leki den profeiten fu a moro hei-wan Yahweh Bahashem Yahawashi. Precies so unu de tide dei. Unu e frede niks. Yu sabi toch? Wi e prophesy, wi e profeteri ini a nen fu Yahweh Bahashem Yahawashi in great boldness, unu e frede niks. Èn na precies so den apostels ben de, na precies so den man ben de tu. Yu follow? Dus den man no ben frede niks. You see? And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together. Dus a heri presi seki pe den ben de gezamenlijk. Pe ala den pipel ben de gezamenlijk e begi. Pe a menigte ben de gezamenlijk e begi. A heri presi dati seki. Yu sabi toch, dus a heri presi dati seki. And they were all filled with the Holy Spirit. Yu si, èn alamala ben furu nanga Heilige Geest. Èn a Heilige Geest na wijsheid, kennis, inzicht, nanga ferstan fu a wortu fu a moro hei-wan. Na wan geest san e gi yu a wijsheid, nanga kennis, nanga ferstan fu a wortu fu a moro hei-wan. Dati na a Heilige Geest. Yu sabi toch? A geest san e gi yu a ferstan fu a wortu fu a moro hei-wan. A geest san e gi yu a wisdom fu a wortu fu a moro hei-wan. Yu sabi toch, a understanding fu den Bijbelteksten. Want a understanding fu den Bijbelteksten, omeni sma no abi en, na soso den gekozen wan. Na den wawan man break down a Bijbel. Break a Bijbel down, na a fasi fa a mus break down. You see? And they were all filled with the Holy Spirit, and they spake the word of the Most High Yahweh with boldness. You see, èn na precies so unu de tide dei. Yu sabi toch, in boldness wi e profeteer, wi e verkondig a wortu fu a moro hei-wan, unu e frede niks. Winsi san wani kon. Yu sabi toch? Want de scripture srefi e taki, de tekst srefi e taki, unu no mus frede niks, a moro hei-wan wi mus frede. Yu sabi toch? A moro hei-wan Yahweh. You follow? Now let me get the last precept. I'm gonna close it out, Lord willing. The book of Acts. We jump back into the book of Acts, chapter 5. I'm gonna start at verse 29. You follow? Mi o jump baka go ini a Handelingen, ma disi na hoofdstuk 5. Mi o bigin na vers 29. And it says, "Then Peter and the other apostles answered and said, We ought to obey God rather than men." Dus Petrus dya opo knapu, yu sabi toch, nanga ala den apostels, den man, Petrus bigin taki fan, wi abi fu anbegi a moro hei-wan moro leki libisma. Èn dati meki, dati na san wi, unu e teach, e profeteer. Yu sabi toch, e taigi den pipel, den Hebreeuwse Israëlieten, den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi, na dati wi e taigi den fan taki wi abi fu anbegi a moro hei-wan moro leki libisma. Wi abi fu gehoorzaam a moro hei-wan moro eerder moro libisma. Want tide dei yu abi wan lo Hebreeuwse Israëlieten san wani arki libisma eerder moro a moro hei-wan. Den wani arki den baas eerder moro leki den o arki a moro hei-wan, Yahweh Bahashem Yahawashi. So Peter said, Then Peter and the other apostles answered and said, We ought to obey God rather than men. Dus un mus anbegi a moro hei-wan, un mus gi gehoor moro eerder na a moro hei-wan, moro leki libisma. Verse 30. The Most High, the power of our fathers, raised up Yahawashi, whom ye slew and hanged on a tree. Him hath the Most High Yahweh exalted with his right hand to be a prince and a savior, for to give repentance to Israel. Dus dya Petrus nanga den apostels e taki fan taki, wi abi fu anbegi a moro hei-wan, wi abi fu gehoorzaam a moro hei-wan eerder, wi abi fu arki na a moro hei-wan eerder, moro leki un bo arki libisma. Yu follow? Want a Gado fu unu, a moro hei-wan Yahweh, a moro hei-wan richt op en boi Yahawashi, sa kon dede gi unu. Yu sabi toch, soso fu kan gi bekering na a volk fu Israel. Want na a volk fu Israel, den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi, na den wan kan bekeer kon baka na a moro hei-wan. Yu sabi toch? Door a boi fu en Yahawashi, door a boi fu a moro hei-wan Yahawashi. Yu follow? Dus na unu wan kan repent, unu wan kan bekeer. Dus a skrifi dya, the power of our fathers raised up Yahawashi, whom ye slew and hanged on a tree, want na den kiri Yahawashi. Yu sabi toch? Unu eigi volk kiri Yahawashi. Unu eigi volk taigi den wetiman, den Romeinen ini a ten dati, Pontius Pilatus nanga Herodes, taki un mus kruisig Yahawashi. Unu eigi volk taki dati. So yu si fa den wicked. Unu eigi volk taki ya, un kruisig a wan san wi e kari Yesus. Un kruisig en, a wan san wi e kari Yesus, en tru nen na Yahawashi. Unu eigi volk. Èn dati meki judgment e kon gi den, want baka dati den ben taki ya, un kruisig en. Yu sabi toch? Want Pilatus ben aksi den man fan taki suma un wani mi mus lusu? Barnabas of Yahawashi? Want Barnabas ben de wan fufurman san den man ben sroto. Yu sabi toch, dus Pilatus aksi den man suma un wani mi mus lusu, Barnabas of Yahawashi? A wan san un e kari Yesus en tru nen na Yahawashi. Den Hebreeuwse Israëlieten, den Joden taki van un lusu Barnabas, lusu a fufurman èn yu kruisig Yahawashi. So yu e si fa den wicked. Yu e follow? Èn baka dati den man taki ya, èn meki en brudu, meki en brudu de tapu unu nanga unu bakapikin. Want Pilatus ben taki van taki ya, a man disi onschuldig. Hij is innocent. Yu sabi toch? A man disi onschuldig. Yu sabi toch? Èn a man brudu no de na mi anu. Yu e follow? Dati Pilatus taki, want Pilatus ben feni taki a man disi onschuldig, a man no du niks. Ma den Hebreeuwse Israëlieten, soso fa den wicked, den taki meki en brudu de tapu unu nanga unu bakapikin. Èn dati meki tide dei den Hebreeuwse Israëlieten no de ini wan bun staat srefsrefi. Meki den dede tide dei. Meki den pina tide dei. Meki den libi ini a ghetto tide dei. Yu si, meki sani e miti den tide dei. Soso fa den fluku fu a moro hei wan e rust na den tapu. Meki niks no e go den nengre buskondre nanga den ingi bun. Niks no e go den bun. Yu sabi toch? Pina den e pina, trawan e roof trawan, trawan no e libi bun nanga den brada. Yu sabi toch? Blakaman e kosi blakaman, blaka e feti nanga blaka. Wan lo sani e miti a volk fu Israel. Ma na om den fluku fu a moro hei wan. Yu sabi toch? Èn den wicked, den no wani arki a moro hei wan. Yu si? Dus abra ala den sani dati Petrus ben taki tu. Yu sabi toch? Leki fa mi e taki dya na precies so Petrus ben taki tu van taki un abi fu anbegi a moro hei wan, moro libisma. Yu sabi toch? A wan san un e kari Yesus san un kiri na a wan dati a moro hei wan recht op fu kan dede gi unu sondu. Soso fu unu kan bekeri kon baka na a moro hei wan. Ala den sani dati Petrus ben taki nanga a volk fu Israel. Yu si? Èn den no ben lobi so. Èn dati mi wani bewijs unu. So yu e si taki tide dei na precies na sem sani san ben psa dape ini a ten dati, na sem sani dati e gebeur baka, e psa tide dei baka. Yu e follow? So it says, verse 30, the Most High of our fathers raised up Yahawashi, whom ye slew and hanged on a tree. Him hath the Most High exalted with his right hand to be a prince and a savior, fu de wan prins nanga wan redder. Dus Yahawashi, a wan san un e kari Yesus en tru nen na Yahawashi, a moro hei wan recht en op fu de wan prins nanga wan redder, soso fu kan gi bekering na a volk fu Israel. You see, to be a prince and a savior, for to give repentance to Israel. A no heri grontapu, not the whole world. You follow? And forgiveness of sins, en vergiffenis van zonde. Want na unu wan kan aksi a moro hei wan ini a nen fu en zoon vergiffenis fu sondu. De Hebreeuwse Israëlieten. De zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. So further on, it says, verse 32, vers 32. And we are his witnesses of these things. You see, Petrus nanga den apostels taki van unu na den getuige fu den sani dati. Want den man ben meki den sani dati mee. Yu sabi toch? And we are his witnesses of these things. And so is also the Holy Spirit, whom the Most High hath given to them that obey him. Want a moro hei wan gi a Heilige Geest na den wan san e gehoorzaam a moro hei wan. Den wan san e arki a moro hei wan. Den wan san e du san a moro hei wan taki. You follow? So it says, verse 32, Salakia, verse 33, vers 33. When they hear then, this is the point. When they hear that, they were cut to the heart. You see? They were cut to the heart and took counsel to slay them. You follow? En dati meki ini a owru ten den man kiri den profeiten, omdat den man no ben lobi fa den profeiten ben taki a tru. Ini a nen fu Yahawah Bahashem Yahawashi. You follow? Dus omeni fu den raken, den man raken, den koti, den man bron ini den spiri fu taki, ei, werkelijk yongu. Yu sabi toch, na unu kiri a wan san un e kari Yesus en tru nen na Yahawashi. Yu sabi toch, omeni fu den firi en ini den geest, den firi en ini den ziel fu taki, ei, werkelijk un no du wan bun sani. Ma den no ben lobi a tori. En dati meki den ben wani kiri den apostels. En dati meki den kiri den man tu. Yu sabi toch? A eerste apostel san den man kiri na Jacobus, den onthoofd Jacobus. Yu sabi toch? So yu si fu taki den pipel no lobi den profeiten fu a moro hei wan. Te den profeiten ben kon na a moro hei wan, te den profeiten fu a moro hei wan ben kon fu kon warskow a volk fu Israel, a volk fu Israel no ben lobi so. Altijd den man ben wani kiri den profeiten. Den kiri den profeiten ini a owru ten. Yu sabi toch? Ma tide dei a sani dati no wroko. Tide dei a sani dati no lukt. Yu sabi toch, want a moro hei wan rise up den profeiten fu en kon baka fu kon warskow den pipel baka gi a derde wereldoorlog san de leki dya, gi a destruction san de leki dya. Yu sabi toch? Nanga gi ala den plagen nanga hongersnood nanga aardbevingen nanga ala den sani dati san de leki dya. Yu sabi toch? Want nownow ala den sani dati e psa pikinpikin tapu a grontapu. So yu e si taki a kon baka fu Yahawashi de leki dya. A kon baka fu a wan san un e kari Yesus en tru nen na Yahawashi in het Hebreeuws de leki dya. Yu sabi toch, en gi ala den sani dati un e warskow den pipel. En den pipel no lobi so. They're getting cut, they're getting offended. Yu sabi toch, they're getting emotional, man. Emotional. Yu follow? Trawan e raken emotioneel, den e firi wan fasi. Shows you that the word of the Most High is powerful, man. It's quick and powerful. You know, it's like fire. Yu sabi toch? Yu si? So yu si tak' a wortu fu a moro hei wan abi power, abi krakti. A e koti yu. Vooral efu yu e libi wicked, èn mi e tan taki, omdat na efu yu e libi wicked, a wortu fu a moro hei wan o koti yu, dati na standaard. Yu follow? Hey man, so that was it. You know, that's pretty much it. You know, yu follow, I prove my point that the words of the Most High has power, man. Yu sabi toch, it's like fire. You know, and a lot of wicked ass, wicked Israelites, you know, they're getting caught by the words of the Most High, man. You know? So, Lord's will, this lesson was edifying to a hopeful elect here in Suriname. You know, I'm close it out. Yu sabi toch, nanga wortu fu a moro hei wan. Yu sabi toch, leki fa mi ben verkondig a wortu fu a moro hei wan. Mi wani tapu now, yu sabi toch, nanga moro hei wan wani krakti nanga geest, un ben kan leri wan sani uit a les fu tide. Un kon si en fan tak' a wortu fu a moro hei wan abi krakti, abi power. Yu sabi toch, a e koti yu efu yu e libi wicked, efu yu e libi ogri, slecht. Yu sabi toch, a wortu fu a moro hei wan o koti yu, o koti yu spirit. Yu sabi toch, dus nanga a wani nanga a krakti nanga a spirit fu a moro hei wan, un kon leri wan sani bij, a les disi kan, a ben kan bow a geloof op fu den wan san e bribi. Yu sabi toch, want mi wani tapu now, yu sabi toch, mi o tapu now. Mi wani taki barakata Yahweh, barakata Yahweh Shai, barakata Yahweh, barakata Yahweh Shai, barakata Yahweh, barakata Yahweh Shai. Kal halal yamla abenawe, Yahweh, Bahashem Yahweh Shai, Bahashem Rakakodash Shalamat. Double honors to our elders and apostles of Great Millstone that do rule well and that taught me this truth. Peace and salutations to the hopeful elect, the house of David, the Bayat Shal Dawada, you brethren that are laboring and pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. Yahweh Bahashem Yahweh Shai, barakatam to all you sincere Akim. So with that, I want to say, Shalom. Shalom.